Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku, selamat siang dan selamat berjumpa kembali. Saya sudah berada di pinggir sungai daerah Cimrutu ya. Biasa mancing ya. Nah, saya sudah masang 5 joran ya. Sini 3, sini 2. Biasa sistem teger ya. Nah, kayaknya ini sudah ada yang strike nih 2. Tuh. Paling caung. Caung. Pelit lagi euy. Udah lepas ya. Ini caung from giriwil cek nong. Pegangin, pegang. Masih putih tapi ini putih juga agak gede ya. From giriwil cek nong. Nih saudaraku, ini udah dapat dari sebelah sana tuh ya, sebelah sana nih tuh udang atuh. Nih dapat udang satu dan baung atuh celom iriwil cek nong. Nah, biar suruh berantem ya. Iya. berantem suruh berantem. Alhamdulillah. Nyapit, nyapit. Hehe, diam. Diam. Nyapit kamu. Udang. udang kecil. Alhamdulillah asik juga ya. Celom kiriwil cek nong. Kecil bertelur. Saudaraku, kayaknya ada yang strike lagi nih. Baung, paling baung. Oh, baung. Iya. Celom kiriwil cek nong. Nih lagi saudaraku dari sebelah sana ya. Celom kiriwil cek nong. Biar kecil-kecil juga lah.
Rudi Ember. Kita pasang lagi di sana. Nih saudaraku, ini lagi dapat dari sebelah sana ya. Kalau kecil biar Celom kiri wheel cek no. Rudi Ember. Nah, saudaraku nih dapat udang nih dari sebelah sana, dapat udang nih tuh, lumayan agak gede. Celom kiri wheel cek nong ya, alhamdulillah. Dapat dari sebelah sana saudaraku nih, dapat dari sebelah sana nih udang, alhamdulillah nih gede ya. Celom kiri wheel cek nong. Saudaraku ada yang strike nih. Strike. Iya. Ah, bau. Lumayan ya. Yes. Celom kiri wheel cek nong. Tuh saudaraku sudah dapat dari sana tuh, ini strike udang atuh nih. Ya. Alhamdulillah nih dapat udang. Celom kiri wheel cek nong. Saudaraku ada yang strike nih, bahkan dua strike nih, atau nih dapat udang, alhamdulillahirobbilalamin. Celom kiri wheel cek nong. Nyapit nah, alhamdulillahirobbilalamin. Ya Allah. Celom kiri wheel cek nong. Celom kiri wheel cek nong. Saudaraku, suara burung. Indah ya. Ini masih alam-alam bebas. Ini kayaknya ada yang strike nih. Nah, ngongkong. Lumayan lah buat nenek ya. Celom kiri
Cek nong. Ada yang subscribe udang. Subscribe udang lumayan. Som iriwil cek nong. Saudaraku, ini hasilnya barangkali ini dapat udang nih, berapa biji ya, lumayan, alhamdulillah. Nah ini baung, dapat baung ya, ini juga patut disyukuri ya, inilah rezeki.